Kedamtang busik ni phai ECR ni arni kangsam por phai hini ra chitim apor malom rai kom sai khia tum joy pen birta kelong ateng khati PS ke parlo lahorijan PWD IB adung along keton kelang asai kedeng pon unahut gram troxy sose rakia hormu inut abang pholong pen kelong hor kangri abe ke doson si kangri tang deta jun le thoda son thak si rakia mar ke jor tumta rai kom sai khia ri deng kachingnang araki ke doson lo athe jong he nepta ke jor kang hua sai bang kang tonji kalisi ansuse jor thule thot lasonsi rai kom sai khia tumta ingnang thule thot asonsi thekponlong lasonsi kedamtang busik ni phai ECR ni arni kangsam por phai hini ra achitim apor malom rai kom sai khia tum joy pen birta kelong ateng khati PS kapar lahorijan PWD IB adu keton kelang asai deng ponlo bang solo inul amadadul islam arda thong kebra kethom ahet alias sopo dhingarati murigango sar longpen honthe mimi heroin nep dunlong cheglo bangso hut sabon ke thab heroin hompo longponlo lapen kado kawe gram trokep sose longponlo la solong tangka kereng suri ke thomra pharo pho lapen realme mobile ihum longponlo labangso sai ke pachun ponalong SI Raju Duwara SI Atikur Rehman SI Sudum Swargayari lapen Chokomar atum chelangsi bangso sai pichun ponlo kelong pon rakia hormudu anta kelang cari ponji aphan SDPO Bokajan adideng paledamlo Bokajan pen ananterang karbiang long lai